Utenga wa ulere ochokera kwa Malawi kupita kwa mamafiazi amboma la MCP mophatikizana ndi president wawo Lazarus Chakwera komanso wonse amutonse alliance. Utenga wopanda chigamba ndipo utenga olankhulidwa mopanda mantha kuchokera kwa Malawi osauka limodzi ndi president wawo, president wa anthu osauka ine Bon Kalindo, mwana woopsa kwambiri kuchokera kwa Njeza lero pa 13 March 2024. Ndipo izi tizapitirira kulankhula ine ngati president wa gulu la Malawi first, the people first. Ndipo tizayimaso pa chilungamo, tizanena pa chilungamo, tizayima pa chilungamo, tizalankhula mopanda mantha muziko la democracy. Ati anthu ena atumidwa ku State House malinga ndi mfuti zaphwekazi kuti alimbane ndi Rayton Mangochi, alimbane ndi Boni Kalindo, alimbane ndi Anthanyiwa, komanso alimbane ndi onse amene angamalimbane kapena angamazuzule boma la Chakwera kuti anthu amene Athane nawo powapha. Ndinangofuna ndikuwuzeni kunena kuti mwina enawo mukhonza kuwakwanisa kuwapha, koma ineyo ndine woopserapo kwambiri. Mwina nkutheka kuti Mangochi amakuphwekerani kapena Anthanyiwa amakuphwekerani, koma inetu sinimaopa wina aliyense, komanso paja nimayenda m'mizinda ya ziko lino, ku Mangochi, ku Zomba, ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Zuzu, ku Karonga, nimayenda ndipo nimachita announce. Komanso tumwina mwafusi anyamata ena amene mwatumapo mbuyomo, amene andisatira ku mademo ngati ku Zomba, ku Mangochi, ku Karonga, ku Mzuzu ndi ku Blantyre. Inetu samandiona, ndiye muwauze kuti ati mungosiya chifukwa muzatipwetekesa. Iweyo ngati ukufuna moyo wako uyenera kuti uzisiye zopusa zimene akukutumazo, chifukwa ukabwera kwa ine siku lina uzaona siku lobwerera, koma mapazi okuti akutengere kwanu suzaona chifukwa uzapita uli mtembo. Pamene ukusakasaka kuti uthane ndi ineyo, ndikunena tu iweyo wa kwa Nsundwe, ndikunena tu iweyo wa MCP wa Mulilongwe. Maina anu ubunake ni makuziwani nonse, komano wa Malawi alibe nthawi yokuti akaziweza inu chifukwa ndi inu anthu opanda ntchito. Achinyamata osowa zochita amene mmaoneka ngati pamaso ngati ooneka bwino koma muli zigawenga. Ndafuna ndingokupasani warning kunena kuti mukoza kumasewera ndi enawo, koma Boni Kalindo yekha wakumulanje tiye mabuka muzaona naye soka. Chifukwa ndikufuna ndikuwuzeni khaya mufune musafune ndizapitirizabe kuzuzula boma ili, chifukwa boma ilili ndi boma lonama kwambiri, boma limene president yache angutanganika kumayenda pa ndege. President Chakwera kupita kumpoto pa ndege, vice wacheso kukwera ndege, ndikubwereraso ndege ija kukatengaso anthu ena ku Lilongwe kuwatola Malawi. Ndipo mukamanena kuti muli ndi ma advisors mmathandauza chani? Chifukwa advisor weni akanakuuza kuti uyende pasi kuti matako akupweteke. Kutoko chosecho kuenda pa ndege pomukuthawa mabampu kuti matako anu apweteka, misewu yosakonza. Tafuna tikuwuzeni kunena kuti musatayeto nthawi yanu ndikumayendera aziko lino kumapasa anthu ndalama ndikumaona ngati anthu angasinthe maganizo wawo. Ndipo ngati inuyo dimuli eni kuti ndi inu ndi asogoleri, chosakwerera ndege imodzi ndi chani? Mutaona kuti msewu wanuwo wavuta, chosakwerera ndege imodzi kuti vice komanso president tikwere ndege imodzi, osakwera ndege imodzi bwanji? Vuto si inu iya, vuto ndi ifeyo a Malawi. Ife amene tinakuvotera ni ife tikuziwa kuti ndinu anthu onama.
kutero konso chisankho chikubwerachi popeza amalawi tinajesedwa mankhwala tizakuvoteranisoni. So pano vuto tusino amalawi ine ndikutha kuamvesa anthuwa, vuto si iwowo, vuto ndife. Kuphatikizaponso inu maziphunzisi ena amalandira 74,000 angoenjezeredwa kufika pa 84 kumachita kuyimba nthungululu kumajambula matiktok akuvina kunyadira 84,000. Mavuto alitho kutero apa mukukonzekeranso kuti muzabere zisankho tifacho pachatu ndino mmaberatu zisankho. Ma headmasters, mapeya, maziphunzisi mukangoonetsedwa 50,000 mtima anu umakhala ngati ukupsa ndi moto kuona ngati mwapasidwa ndalama, kuyiwalira kuti anthu amenewo maudindo amenewo munawaphunzisa ndinu. Ndikunena ati inu achina Filipi kumeneko maziphunzisi ndi chifukwa chake ine ninachokako. Muziuzana maziphunzisi pena mmachita behave ngati ana, ngati kuli mtundu wa anthu ovutika kwambiri m'Malawi muno ndi maziphunzisi, koma mmachita akiti ngati ana, mmachita akiti ngati simmakhala pa mavuto, koma inutu amene mmasogolera rigging inuyo kuteko zisankho zikubwera ziso mubera kuzera kwa maziphunzisi basi kuma headmaster ndikumatenga makiyi ndikumakasunga mabokosi ena. Ndiye sisazakumveni azakaberaso anthu wamuzalira chifukwa mmene alili mavuto lero ku Malawi kuno kukaona ma contractors monga mmene ndanenera zulo ayimbidwatu mafoni kuchokera kwa ma contractors ena afika pomatenga magalimoto awo kupitisa kwa akatapira amene akumapita ku road traffic kukasinthira to ownership kuti ukatenge 500,000 1 million akumakusinthira to ownership kwa road traffic nyumba kusinthiratu zonse. Ndipo ngati kuli anthu amene ali pa nambala 1 kuvutika ni ma contractors akuvutika kopsa anthu amene wawa, ndipo muona mmene ati azifera chikhalire ni choboma ilili likutenga ma contractio ayenawo kumapasaso ma Chinese amene amabwera ndi anthu awo maloma kuti aziyapasa anthu okuda. Malawi first, the people first. Mukutenga zinthu kumapasa anthu achizungu, anthu achimwenye. Nayenso mwenyeyonso akalemera ngakhale olo shopu yache akumatenga shopu ija ndikumakupasa malamulo kunena kuti uzilipira 6 months, uzilipira ndalama ya MRA, komanso kumakuuza zogulisamu ukapolo anthu muziko lawo lomwe. Anthu akufuna kumapanga marenti mashopu amwenye chifukwa chakuvutika, akukhaliramo kuvutika mavuto, kukhaliramo kulimba chifukwa mwenyeyo shopu yache akukuuza kuti usagulise mwechi ngati ulizamowa ukagulise nyumba ya amako. Sono freedom ya business yo ili patipo pamenepo. Ndiye inu musazivutise aboma. Tamva kuti ati mwasisa ma passport. Aja muna anamiza anthu aja kuti ma passport akhala pa 14,000. Lero ma passport mwaika pa 50,000 koma mutaba mu mapeji ena. Mapeji mwaika amo 16, mapeji alimo 16 mu passport. Ndipo pa 16 poso mwaikapo zaka 5 kuti azikhala zaka 5. Kuwatenga Malawi ngati opusa. Mwina atu ngati simukuziwa ngati ili plani yonena kuti muasinthe anthu maganizo wawo kuti 2025 azakuvotereni mukutaya nthawi. Ndipo anthu pakali panopa anaziwa kuolokera, anthu amaolokera atu kung'onatu kuli mpopo kung'ona, ndipo amadusa akangotenga zitumwa kwa yaya ng'ona jeimaona ngati ikuona ntengo ali munthu. Ndipo olo mutati olo passport yomuyike ya ulere anthu besaza sintha maganizo awo chifukwa plani yanu ndiyo sintha tuma anthu maganizo kuti azakuvotereni mupitirize kuba makobiri, mupitirize kulemera, ndipo mwalemeratu anthu amwe MCP mwalemera kwa nthawi yoyamba, nthawi yochepa ndiye mwalemera, ndiye mukufuna mupitirize bekulemera. Amalawi sanga sinthe. So kairo mmalengeza kuti aye apapa tikupereka ma documents, koma ma documents oso akulephera kuti mwadindire anthu chifukwa cha tona. Munthu wina amapita kulendo wache wakunja masiku apita lachisanu lapitali pakana immigration headquarters Lilongwe kulephera kumupulintira ma document oyendera amene mukulengeza aja mumalengeza kuti muzipereka ma document chifukwa chopanda tona
kuba kopanda nako manyazi pakana kumakalephera kugula tona. A shame on you. Ndiye abwana olo mpereke ndalama kwa mavenda, mupereke ndalama ati khaya kwa anthu oyenda, muziyenda musewu muzigula chipisi kunzuzu kumwamba kumadya chipisi, kumayenda musewu kufuna kuti ati anthu akutameni, kumayendera anyamata osewera mpira kuti anthu akutameni, ndicholinga kuti ati asinthe anthu maganizo. Mwauponda anthu saasintha maganizo. Pa 25 weekend pano 25 election ini 2025 election munyokedwa pakhosi mupondedwa anthu akuthira nditiye gasi mukaona ngati 5 years ndikale 5 years ndipo mpano amalawi alero siwo apusisa njala zili mmizimu ngakhale olofetereza uko kwa atiyeri onde uko simunafikeko fetereza anthu sanalandire fetereza munabaiba fetereza ndikupasana ma ministers lero mufuna mupitirize bekuba ACB ndi jamuna yenyoka pakhosi kulizi zimayi uja anapita ku holiday kandi ku Bangladesh kandi kuti koma zimayi yo malayi muno anachoka akoza kumaoneka nkhope yache ya uroboti muno koma zimayi yo anachoka aja okuba ndalama aja mukwasiya osagwira ndalama zonse zafetereza. Ndiye tikufuna tikuuzeni kuti musanyengedwe ndikumanamiza anthu ndi passport ya 50 passport imati pajamuyika pa 14,000 ndiye mwabamo mapeji ena ndikusiyamo mapeji 16 mwauponda ndipo olo mutatumiza anthu anu kuti Athane ndi Boni Kalindo ine sinimaopa ndipo mwinaso nkuteka ati afendi anthu anuyo asana ndipeze ineyo ine ndiopserapo kwambiri. Chenjezo kwa inu maziphunzisi musapange uchisiru ulendo uno pajatu madaliratu ndalama za nanuso zongongola ndalama zao zokutati khala za sako nanji kukabwera majuzi nthawi inache kunabwera majuzi ofana ziko lose linakwana maziphunzisi kumagula majuzi ofanana. Musaiwale paja kunena kuti umphawi wathu wa iniyo maziphunzisi umakupangisani kuti muzingongola matresi kuaperekera kwa 2 years. Munthu matresi amozi ndikupanga nawo profit yomanga nayo nyumba. Umphawi wa ziko lino amalawi tinafasa kwambiri ndiye chechakwera musazinamize tazikwerani ndegezo ndi achilimanu kosiriza amalawi yakuonesani zimene simunazione posachedwa pompano. Ine ndine Bon Kalindo the DC wina kayata panga propaganda yotani simungandikwanise muchenjere amalawi chifukwa anthu ena pakali panopa ayamba kumatumiza ma message pa Facebook kumanama kuti ndine Boni Kalindo ndikutumizira 100 GB uchite upload chakuti amene ndi mahakazi. Amalawi musamasusuke ndikususuka zinthu zosaziziwa. Ine sindikuima upresidenti, sindikuima uMP, ine ndikuyimirira Amalawi ndipo simuzamva pena palipose zokuti Boni Kalindo ali ndi Facebook account. Ndikukuchitani woni apolisi ndinaziwisa kale zaka 3 zapitazo koma sama ndithandiza chifukwa ine sine wa Boma. Akanakhala kuti Boni Kalindo ndo wa Boma apolisi atagwira mahakazi amenewa koma popeza ineyo ndine wa Malawi wosauka tiye tizipitiriza kusauka kwathuku musamale kwabwera anthu okuba akumanama kuti iwo ndi Boni Kalindo pa Facebook. This is the D